L'amour d'abord. Roman de Joseph-Henri Rosny-Aîné. Chapitre 1. Elle avait été une grande amoureuse tendre. Dans le déclin du jour, elle s'en souvenait avec une extrême amertume. Le tilleul 3 fois centenaire, où la vie des passereaux bruissait comme un élément, la ramenait aux jours enchantés. Que l'adolescence est proche. Les ombres longues, le soleil jaune, la rivière dansante, ce sont les ombres, le soleil, la rivière du premier amour. Clotilde se sent un cœur aussi frais qu'un cœur d'enfant. La vieillesse, la mort, c'est comme si un assassin se dressait derrière elle. Un moment, ses yeux s'abreuvent des herbes, des nuages, de la douceur verte des collines. Puis, une morne hantise l'attire vers son miroir. L'éventail léger des rides, les creux, la chute imminente des joues, la bouche mélancolique, ces lettres en détresse sur les vagues du temps. Les armes encore étincelantes, le teint sans coupe rose, les yeux de flamme turquoise, la douceur des contours et l'orgueilleuse chevelure, presque au burn, aux reflets crépusculaires, tout ce qui demeure désirable, pour une passade, la révolte et la dégoûte. Deux grandes larmes jaillissent, qu'elle essuie misérablement. Alors c'est fini. J'ai cessé de vivre. Elle ne veut pas. Une révolte pauvre et dérisoire la soulève. Ceux qui furent toute la joie et toute l'espérance s'estompent dans un brouillard. Le futur sans cesse dévoré par le présent vertigineux, elle a aimé sans réserve, sans un regard en arrière, sans une seule trahison, ses deux maris et son amant. La mort dénoie la première aventure, l'abandon la seconde, et la troisième, c'est encore la mort. Il y a 4 ans. Elle a vécu dans un désespoir religieux et sauvage. Sa nature s'y prête, et même y trouve des délices hallucinés. Nul mieux qu'elle ne sait aimer le souvenir, chérir un mort comme s'il était présent encore. Trop apte au bonheur, elle n'a point de philosophie, elle n'a guère analysé ses plaisirs, ses voluptés, ses chagrins, elle n'a pas perçu la marche sournoise des saisons. Une grande femme pâle, au visage allongé en chanfrein, entra furtivement. L'âge jaunissait sa chevelure et desséchait ses lèvres. Ses yeux de cavale, aux reflets orange, recevaient l'ombre de cils étrangement durs. Cette femme plate, flexible, portée sur des jambes de cigogne, eut un rire bénévole. Un monde sans miroir, petite Clo. Il aurait fallu peu de choses. Un rien, une ombre. Personne n'aurait connu son propre visage. Pense si le destin des femmes était changé. Crois-tu? Fit Clotilde, en regardant mélancoliquement l'arrivante. Ne le crois-tu pas? La moindre flaque d'eau? Mais mon petit, je n'ai pas oublié l'eau. Elle ne réfléchirait rien ou déformerait les images. Sinon l'homme aurait fatalement inventé le miroir liquide.